Apple cider vinegar asi antioxidant natural acid amadi vitamin yamna yawba maramna apple cider vinegar mahi thakpana chaba tumhanba hakchang ki kayat sengdokpa amade unsagi pH level tawduna ningtham thagi matamda kuchu kumen phajana thambada mateng pangi haina akhang ahai singna haire Miyoi bagi kuchu kumen asi chari bachinja ki makha yamna poli gut health farabadi blood sugar level ningthina ngak selaga lehanbada natana digestion ningthina tawhanduna kuchu kumen phajahali amadi unsa fana lehali hairi bathawong sing asi apple cider vinegar thakpadagi phangbangami hairi apple cider vinegar asi ising asabada yansinduna ayukta thakpana numit adumagi digestion tawbada mateng pangduna puklumba fanbada natana hapta kharagi matungda kuchu kumen thorai apple cider vinegar asi khoiga yanaduna thaklabadi khaunaw nungaitaba fahanbada mateng pangi amadi immune boost tawhanduna ningtham thagi matamda unsa adu hydrate tawhali apple cider vinegar asi chakcha mangda thaklabadi gut mapangal kanna thambangami amadi indigestion ngakthokpada natana aikhoina chariba chinjak singdagi nutrients mapung phana chupsit mangamhanduna unsa fana lehali apple cider vinegar asi cinnamon ga yansinaduna thakpana blood sugar stable oina thambada mateng pangi haina su report asina makha tari